gukurigirwa n'ibigori byonsi. Ntete ko bakwani abaminto bane ase retaria Yesu Kristo bwakire ase umurubiri uyoboka amona Nyasaye asa marieta nenkoro kwa Pastor Alex Mogaka Kenyaga igonkorandia ne kanisa ya New Beginning Apostolic lia chinsemo cha itogotera ime asomochio kisi ensemo ya suneka igontagete ko balentera lingane lia Nyasaye lyo kubago semelia inga boka amona Nyasaye nabe kunyarekana waikira segete bintu bya gucirira bugeka nabe kunyarekana waikira segeta mangana gokongeire nabe kunyarekana waikira sikwa budwo gosemberia chinga kie chimoringane liriko bwatete ndi anyorete Martha na Mariamu asengencha mu muromo wa Lazaro niga ruarete na niga lengo musanio Yesu lakini ekabanga chinga kichiria aganeti obokonyi bwa Yesu tatuka ekereya igete Yesu akanyore reporting Lazaro kure akaba ogotebana sama tukatatu niki keko gara Yesu aligotebana sama tukatatu niga gotebana sama tukatatu ligere chinga kichanya sai chingi yechiwenete chikirane nabikunyalekana asore nubwata mangano gwetira na kero kende gwasabire turarala mairane ria gocha na kero kende kwabeire kokogania umupasto wache gosaba shirika babo bache bagokonya masabo chinga kyurwarete chinga kyura asome chando ondete yogocha Nyasao bakorire batebane asa matuka ya tatu ligere ekere batebanire Nyasa ligani akorosie ekera gocha obonere bwa Nyasaye bororekane amariko gotebanga gatebana matuka atatu nyuma yo gotebana matuka atatu ekera achetorora akababoria ngaimwa mubeka Yesu agateba se gitabu kya Yohana 20:25 igagoteba inche ninche okobokigwa na obogima nisako bomuntu kure kare ke mwegenete Kristo nana bakunyara ko bamoyo monde Yesu abaku tegete gotebe mambi yabono iga ekero baroche Lazaro Yesu achetororo abantu abange bagasangerekana ekero basangerekanete bakaba bakomurigereria oyo nero uri uramugeti umuko abande bagakwana mangana mange ntagete ko gosemera iyo mintonga Nyasaye tari gochonyorire igagocha asichinga gichiwenerete natagocha bwangu ekiagaraga nitiacha sebiro biri ligere bakonesi keba sore tagete asare tagete gotebo iyo mintema mbiabono ayori ndigereti kero kende kwa budwo gosemeria ayori oregetanda kero kende rochenga ngo kuore mwegene Kristo nerenchera nerubugima na nero kobokigwa nero gwate spare part yobugima bwao nabe konyarekana Kristo agokorera ringana riya rero gakore agene ndageteko gotebinge kere Yesu igetororo Martha akabatebinga omonene nyandiri kware ngaiga anga mu muromi nto takwete nabe konyarekana na muntu narose emereti ngonye ndiri yarenga anga mu muromi no tabe kwechera onye ndiri nego konyarekana umuntu romorwire onye nyarebe natumete chibesa anga kero kende mwagore tamaryogo oyo tanyara gokwa tegeko gotebyo yo minto inyoraiga Nyasaye nabwo atomuroberi omuya n'obugima bwaho igagoteba se gitabu ya Jeremiah 29:29 igakare goteba iga aye Jeremiah nakomanyete ko rasenda yababo mino na nimbanyete meroberi mbwate ko igoro obugima bwaho nemeroberi Yeremia yogo kogendereria na ukwimokerera igoro nonya koraso oburwiro obwo nonya koraso bitine ebyo kwabekereru nonya gotenene rikotini chinse chamambi tegete ko gotebwege ne Nyasaye ngo cyaro okora ringana riya asobogima bwawo aho rero tanyare kweba buna koreta chinga gichiri asemu cyo obo Yahudi asenka yabo Martha na Mariamu nabakonyara gukora no nyambu rero iga nabekonyare kana rero iga kero kende kwa irwe report kero kende kwa irwe rirube ligokorangeri go chikotini inenki bwegenete no mwegenete Nyasaye ngankonyara mangana yayiga ngananya ari gokoruserie kineke no bwegenete ngananya ari gokowenya kero kende umunyagitari okoire report yempe ingano
bwate kero kende nyamoreo kero kende nigo bwate kansa enkoro yao ya kure kwageondokire waichanire kero kende kwarore nga kibesa kwa irune chinyinge report igore ye piri ya nyagitari mwegene nyasaye nyasaye itongo korare nkonyara ari gukora mangana maya igagoteba sege stabu ya Isaya 43 chinga chia ye 13 igakagoteba ngarigereria ngo korande ringana riya neringana riya chakire koroka igakare gukobori ngaya no riroche aya no roche ngo borabu bwachira asore kora mwegene Kristo nabakonyara kogosibura kora mwegene Kristo nabagokogwenya kora mwegene Kristo na chenje report cy'abanyagitari kora mwegene Kristo no nyana abo babere mamincha yao nyasaye nabawonchore baba basani bawo monto minto mudede gotema mbiabono mwegene nyasaye igakare gotebase gitabu ke Yohana 3 15 ngakinya saa yanje tense wikakaruo mwana yo momaima eri monto ndo bwensi ora mwegenere tabasa gosira kurenda abe n'ubugima bwa kare na kare uyu musani ndarete gotebye mambiabono mwegene nyasaye hegena na Kristo ingango korare ringana riya aya nara kwerete agokwerete aso musaraba rigero nyare konyoro boronge bwaye ekera kwa mwegenere Kristo ekera kwa mutunyanire Kristo ekera kwa korro wanja kwaye nyasaye naike nanda gokorera ringana riya tegete gotebi musani abasani nabo baragutame cinga giceme chando abayiri nabo barakwange cinga giceme chando nonyamba buraba mino nabo baramamincha yao lakini kora mwegene Kristo Yesu nakorera ringana riya nakore cinjira cingao narosige sirio gwetera muneme chande yo tegete gotebi mambi yabono ekero ko bokamo na nyasaye rangerie rietari ya nyasaye amarika goteba toigwe rieteri limo igoro yense na igoro rietari ya Yesu Kristo ekero ko rangerie rieteri nigori korente nche borabu riete nigori korente bosibure riete nigori kogwenya riete nigokoro senjera senjere takoba nabe kunyare kana rero iga kwa chande kireberengera ligori abana babo bakogende skuru tegete gotebi musani mosemeri nyasaye onyorose tienchira asomo kungori omoboraka omosacho yabo lituo acheta akabogori esira ekera bogori esira bwegene tengana akanesira lakini ogosemeri kwa ego gasira ekera kwete agatige deni na abana bae balentenenera emambi yabono nabe kunyarekana nyasa koroseri enchira ekera irane tumusubati uri asomosomba onyasaye risha akamotebi no manyetumo gakone no yomo bwaba bani baho barenge lakini bono okure nabanyasira esira nera bwate esire yabanyene bachire kuocha kuya na abantu ba musacho nabegetentenenera na abana bane bona abana ababoka nabuna tigeretwe abana abana bwachire bachire kuoyigwa omusacho uri akamuboli omongina ninkyole na kirakyo mambi yabono ntagete koboli asere etari ya Yesu ninkyo ogosemeri kwa onkoro kyoko ninkyole na kirakyo ase moyo ebirengere libya onga ebigokoira goche onchole ebirengere libya goche ase Yesu bekogo semeri kwa ase Nyasaye murangeri Yesu motebye mechando yao nere nago itabere akare goteba ase gitabu ya Jeremiah 33 chinga cha Esatu igakare goteba ndangerie na ncheni ngo itabere kworokia mangana manena makongwa yabisekanete ayabisekanete yako gochanda hekara kwa mumanyiri Nyasaye igako yakora igakoro osenchera asenchere takoba musani ndagete omwegene Nyasaye asemambi yabono iga Nyasaye nawo korari ngana lijya ni Nyasaye nachenchebire ebintebyo ogosekererwo kugwasekererwo ogwatana nuko kwangirwa sekenyoro Nyasaye nabwo atenchera nabo igo bamwangite nonye nababani abatangani nonye Yesu nabange tunga sobo lakini kolegene idieteri gali ya Yesu wegende no gweko basemeria ase Nyasaye asemambi ya rero Nyasaye nago korerege kone oteba sobogima bwao mosemeri Nyasaye mwegene Nyasaye motebye momanye mechando yao nabakari gukwa na samariko ingachinga gichonsi nonye ne cheme chando goka somo nene goka naende nabakari goteba saba Filipi inyuranga Nyasaye na ro bwato kobwa kugo chenche keregento kugo chenche chiripoti chimbe kugo chenche chinchira marieta yokorangeriwa heke nyoronge ko manyete bunage ko manyete asenge ncheme chando yao asenge nchobo ko ngobwao ntagete ko gotebye mambi yabono ligere lyo musarabo Kristo Yesu gokobo kamo na Nyasaye mumanyi chinchira chiao ligere lyo musarabo Kristo motebyo monene aya narongo etera aya nararbo sibwana ayiga na manyirenga nayo gosemberi kwane nayo bokonyi bwane tagete ko gotebye ayo ndigereti ora sege tandabona yakwabudu gosemberi mwegene Nyasaye tegena Nyasaye jidaike chiga Nyasaye nachiko korege kone Nyasaye nakubugi kuruwa bwasore Nyasaye nago chenchi kuruwa bwasore yone kine kyobe kerbo sibwao hege kyago chandire kwabudu gosemeria bono tegete go chigoita kwarengerere kunywe sumu kwarengerere gokora mangana mabe tagete ko gotebiga mwegene Nyasaye tiga ko
kugecha abantu tiga kubuguria abantu tiga gutara na abantu hesinge nchunga nyarebe onye nero ringanga nakorike hongo tiga kwegenda gosemeria amarika goteba tuyo mosemere timwanya abantu oragirirwe mambi yabono igante to gotebya yoyo minto kero kende amangana akongire kero kende kwa body school fees Nyasaye nabwate njire ndakokora Nyasaye nabwate kerengere kende kiya asobugima bwa atagetakore Nyasaye natagete ekara waikire nsinyo nera achakega bno mo chaka nero bugima tagete koko tebiyo minto no nyana ba Israeli ekara bakurwa sense ya Misri igoba etuo gosemelia ase bakugenda ne sabalire ngororo tagete koko tekara baigete asoroche wajo ase nyanche mbaliri nyekera Farao ababwa togete bagende bakaumere nyanche mbaliri bosyo maega yabo gochikori bakanyora umugando Farao kubabwatia bakaburwa gosemelia ano gwa ikero kwa burwa gosemelia lakini Musa akarigere ligoro tagete koko tebyo mwanchone ligere ligoro asomo sarabo Kristo ano bokonyi bokorwa umosombo Nyasaye Daudi gakarekorera okobori ngo monene nga yobo konyi bwane goseborarwe igakare goteba nime tobo konyi bwane mborwa asora Nyasaye uyo gwatongete igoro nense Nyasaye nero gosemeri weto nero bokonyi weto nero botamero weto nere nguba yeito nero ko weni weto nere ryogo yoborwero bugwatebrunga ryogo ntiyo tiga ko burwo gosemeria murigereri Nyasaye mosemeri Nyasaye akorera ingana riya asenge nchobugima bwawo nonyane nkaya abana bawo basarekire mbari uko igwera motebi Yesu mumanye Nyasaye murangerie mumanye aya narongwetera ase kinga gikiyaye kiwenerete tago chonyorire tago chogotebana tago chore bwango igago chekere kinga gikiyaye kingiye kiwenerete Yesu agaswa somo chiuria ekera sororo amo kigando kamusangerekanira ekera bayigetoro bakamoboteba uyo tarierura mugeti omuko tari gocha noyo anyare kumugwenya tagete kogotebya chinsa cyomubaso igo chire 12 ne chinsa cyomusunte igo chire 12 omonto kara atara soborabu omuta konyara kogochwa lakini omonto kara atara somusunte iga kogochwa ekiagera taro cyoborabu tagete kogotebya omwanchone emambi yabono iga mwegene Kristo ligere lyobosemeri wetu iga marikate banga no isago kwa komwegendete Kristo nobe moyo obo moyo Yesu bwate oborwire kimeki yasarekire oyo bwate kimara go chencherinya Yesu wekanero rakorenchira tagete ko basabera baminto emambi yabono olibwegenire unga Yesu ngo korale kango chigosabamo naye bwegene nga Nyasaye ngo korale egento Nyasangete no muntu otali no kwegena ekerota no kwegena togo twaro gosemelia emambi yabono tigansabamo naye andonsi asori mukyo kaboko iguru ebe kore getanda ebe korechera ebe andonsi asori bwegene Nyasaye tata serietari ya Yesu na korangerio mone bwa Israeli buna gwakorete bikone asomo cyoriyo Yahudi tata korera nabayiga abarase getanda abarase kicera ababo rwo semeria nyumba cyabo Nyasaye nayo korosie nchira senjere takoba ligero bawo semeria konde ligero ba tata Nyasaye cinjira cinde obamente tata Nyasobo gimobo ya aseretaria Yesu Kristo na sabira senge nchomo nginoria asenge nchomo gakoria asenge nchomo anoria asenge ncho yomo sauria tato bakorera yarambaya aseretaria Yesu Kristo na sabira no kwegena amen amalietane na natanga kubatebya Pastor Alex enamba ya nesimi oyoraga ntusaba monere na ningete Nyasaye nakole bikone igere 0720 79 21 27 0720 79 21 27 Moses niwe kamukoboka na Yesu.